You can now follow me on all my social media platforms to find out who my latest guest will be. And don't forget to click the subscribe button and the notifications button so you're notified for when my next podcast goes live. I remember seeing this little Malaysian kid. He was always in Z. Um And he got him. At the back of the billets. And that was it. He just he punched him full of holes and he was like, you know what? you just know, you just know, that's it, he's dead. Well, yeah, I mean, I've replayed the horrors of someone getting stabbed and dying in front of me over and over again in my mind whilst I was banged up over there. And I lived in a lot of fear. And I'm not ashamed to, to admit that. it was, it was quite scary. You know, I was the minority. I'm sleeping in shells with 80 people. No one can speak English, I can barely speak Thai. show I felt really lonely, and it was—it was like you can imagine. It was the loneliest I'd ever felt, being in a room full of people. And I remember wanting to buy a pair of laces off this Thai, this young Thai guy, and he—he um, he knew what I wanted them for. And he said, um, "You know, you can't kill yourself in, in the best way." He called, and it was just horrendous. And um, you know, watching people like getting raped and... I've never witnessed that was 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 terrifying. Um yeah, it was it was quite a scary experience, James. I've never said this before in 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 a way unspeakable to speak about it because it, it makes me feel really emotional and I kind of push that down, you know, I suppressed those feelings. Boom, on. Today's guest, we've got my good friend Billy Moore. How are you, my brother? I'm good, James. Thank you for having me back. Thanks for coming back. Yeah. The last podcast we've done, I was kind of just starting the game, mm -hmm. sitting in a gym, people running behind us. It's still done well, nearly half a million views. I've interviewed a lot of people, brother. Nearly uh, over 200 people now. People come in and out of my life, come and go. You've always been solid. Over the last two years, we've spoken religiously mm -hmm. nearly every day, helping each other. Both of us battle with our own problems, our own demons. Different lives, but kind of the same battles. It's um, glad to call you my friend, brother, and I Thank genuinely you. mean that. Yeah. Few idiots out there, but you've been solid throughout, my brother. And I really appreciate that. First Thank of all, How are you? I'm good. I'm good. Um, and you know, to begin with, that the podcast that we did—that was my first podcast—and um, I'd, I'd been through you know, a bit of a journey prior to to, to getting. beyond the camera and so on about that experience that it is I've so I felt a little bit eh, a little bit uncomfortable but that first one especially where it was we were in because gym with kids on the running machine and everything, <laughs> everything went me we? so it was a bit awkward yeah we we'll touch on your new book straight away yeah. thank you for my life this is your second book bow yeah. your first one I prayed before dawn they turned it into a film amazing film very deep but let's touch on this straight away what's us about well this is a follow-on to, the, to, to a prayer before John. You see, when I, I read the first one, I read that in a prison cell. And, um, you know, it was easy to write and I felt that you couldn't escape the truth when you put it on paper. So it was, quite, it was kind of like a way of healing. Uh, and that's done really well. It became a best bestseller. You know, obviously, it they made a movie about the first one. And I was always asked as do a second one, but I didn't feel he had another story in me. And Why? So, <laughs> So I don't know I think that was enough but there was a lot of questions asked about the Facebook about why um what happened to these drugs and what happened to Dashion you know what happens to Billy you know when you read the uh, the Amazon reviews um and unfortunately I got arrested when back at prison and I think that's the only sam I can write a book is well on banged up because I've got the time and I don't really want to do a trilogy although I've been asked to do a Ted book and it's not about me it's about me brother so I'm looking forward to um Starting that soon, sometime. We'll touch on your brother Joe, absolute yeah. legend. He's loved all over social media, a man who's constantly pushing the boundaries, but he wouldn't also be doing that if it wasn't for yourself. Pushing him, promoting the message is autism. Yeah, yeah, it's um, a strong character. He just climbed a, a hill there. Yeah. Massive Everton fan, he's won Everton Fan of the Year. Everyone loves him. Your stuff gets viewed millions and millions of times with Joe. Unbelievable. How is that, bow With your brother Joe. How hard is that also? It's uh, it's not hard at all to be honest. It's quite inspiring. He's like I'm just a I'm just in the shadows of his smile now and it's quite nice. It's about it's about him, it's about including him in in society because he struggled with um, getting like you know bullying. You know, he'd go to work and he'd be getting buses. You know, he had this independence where he'd get buses. He'd travel to work and you know, you know, school kids, you know, school kids are school kids and he did name Colin we've all laid it before you know and, and he kind of um, went into himself and he wouldn't go out it was quite sort of shame staying at home and isolating you know enough he wasn't selling anyone and then we we spoke about it in a chat on social media and it went, it went viral um I, i just wanted to raise you know how important it was uh, to understand that you know disabilities you know are, are, are there and you know just accept people through the they are. Yeah, so yeah, it's, it's, been, it's been nice, it's been a journey. I felt guilty, to be honest, James. You know, over the years, I really did. I felt really guilty because, you know, my addiction stole, stole the family from me. You know, it's it. Did. And we talked about this in the first one. You know, there's no way, uh, there's no way in the fact that, look, like, I, I, was, I was struggling, you know, through life with uh, a lot of a lot of demons like yourself, you were talking about earlier on. And drugs became more important than my family and sitting there, I've got a brother who's got autism. And to be honest, I felt embarrassed and I felt ashamed that he was, you know, because I, I, didn't really want to associate with him or be a part of his life. It was, it's, this, this is the truth, you know, this is how, you know, being real with this. Um, he was in my way. I was the oldest out of six of us. I felt, um, I felt that I never had a childhood. I was always there having to look after my younger siblings because my dad was quite volatile. He, he drank a lot and he was, uh, he was smashing the house up. Mum, you know, she worked every hour God gave us and you know, provided the best she could, but couldn't, couldn't, um, the intimacy was quite low because of the, the fact that there was loads of us really, you know what I mean? So, uh, yeah, for years he was just there and, you know. Did you feel ashamed, Bo? I felt, I don't, I felt embarrassed. I don't know why. I was young. Um, Because you know you needed your help, but you yeah, were. I had that air of arrogance. You know, with youth, we've got an air of arrogance. We think we can live forever. Um He was just there, and I, and I never acknowledged him. You know, uh, I feel I feel like terrible. Uh, I've never said this before, in in in, in a way I'm going to speak about it because it, it makes me feel really emotional, and I kind of pushed that down. You know, I, I suppressed those feelings, but I remember sitting. It wasn't long after we'd. You've done a podcast with yourself. It was in 2019. I got out of jail. I was your um, name. I was on a tag. I had to live with my mum in a bungalow um on a camp bed. I had nothing. And I you' always there because he he's my mum's just carer. And he used to sit next to me. And you know when we're on our phone and you know, people's roast dinner in Dubai are more important than your family. And you'd either like that or you'd like someone's posting, whatever, you don't even know where they are.

and, the people that love me the ones that are sitting next to me. And I, and I put it down. And I went in the kitchen, we had the chat, and it was the best conversation I've ever had with them. It was like, it was just, it was just powerful. And um, I wanted to include them then in my life and, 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 and do, do things with them. And I to taking them to a boxing club and and them fit that. And um, yeah, it's just developed from there, to be honest. Yeah, but that shows you how much you've changed in life. That shows you how far you've come, Bill, instead of thinking about yourself, try to get the next fixed, try to stay out of prison, battling your own demons, to then becoming a different animal. Yeah. Pure, honest, loyal. And that shows your character over the last two years. We were just of like shit. Two years ago, Bill. Yeah. I was just starting my journey. We used to laugh. We used to slaughter everybody. We just yeah. it was just but we always had vision. We always says for day one, get your book out, look, we'll get the podcast, we'll do this and do that. Yeah. And we're fucking doing it, brother. We are doing it. The videos that you're doing with Joe now, no matter if, if you've never been there at the start, you're making up for lost time now. Same as myself with the kids at the start. That like yeah. I would always palm them off to my mum. I was going through the, the first three, four, or five years of my life. I was still in party mode, where I never ever felt like a father. This is the first time. The last year, two years, I feel like a father. I feel like I am there. I feel it's not just about me, and that's that's a beautiful thing that we're living, and You're making example of people who can change and we'll touch on now the prayer before dawn we touched on it in the first podcast but i think now we can get a bit more intimate yeah by in our room silence and um, go through that kind of period when you got to jail in thailand yeah what was that experience bill that was yeah uh, obviously hang on. you know um, you know i was in that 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 change i wanted to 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 live a better way of living um, you know, I've in that way of life where I'd been on the landings, on prison reuse, darling seriegation, taking drugs, that was the way of life. You know, like I said, it was more important than anything that was in front of me. You know, and I decided I was gonna to go to a rehab, you know, because I I just had enough. I remember uh I I don't know if I, I, I share this on the first podcast, but I remember the most the the significant moments in um in my journey was I was on the the prison yard in Walton, HMP Liverpool, and we were having a a shit off. It was, the Otto stay of year, it was 2003. And we decided that we're, like, we're not going back on our shelves. This is it. I've had enough. I've had enough of using drugs, by the way, right? There's no help at the time. There was no rehabilitation. It was just bang up. Do your rattle. Get your shit together. Get out and start again. You know, and, and, and I was on that pattern of going back in. and So I'm on the yard. Next episode, let's get on the roof that's fucking to me, it's a great idea, you I mean? The first kid that got up was a kid called Dusty. And I remember the moment he got on the roof and everyone screamed and yelled and windows were banging and I was just looking up going, wow, wow, wow. I love that attention, I want a bit of that. You know, so I decided it was my turn to get up. I, was the, I think it was the third one to climb up. And I, I was thinking it was the oldest as well. I put a bit of weight on, so I a little bit of a fat arse. And I remember halfway <laughs> up, um, This screw call, Mr. Muscle, shouted, You'll never get up there, you fat ass. And halfway up, <laughs> I fucking slipped. I slipped and I landed on the ass. I fucking landed on the yard, it'd be painful. But you know that shame. I'm off I'm off then the ego, I'll get back up. It saying this is something like a North Sea rescue from the lads that were up there, they were pulling me up, got to fuck, get this fucking cons up. He's gonna get his uh he's gonna make a show of us. And, I, and the minute I got up there and everyone started cheering, I just felt, wow, this is it. And then it stopped. And it was about the next guy. And then I thought, I wanna fucking jump off. You know. This was it, it was like a moment. It was like a negative way of asking for help. And in reality it it did me justice, you know, and um, I went to this rehab, got clean, realised they had a problem, I thought I wanna live a little bit and enjoy my life and got a passport, bank deed your bank accounts, all the stuff that you get when you know, but you'd have that people say for granted and, you know, I was off on my travels to Thailand and that was, uh, that was another journey. How was that, John? Did you feel as if you were running away instead of facing the problems? No, here? I felt, I never felt, I wrote, I wrote about, like, that'd be fair stories. Well, I never felt that I was running away. I felt I was running to something. You know, I'd always been running away from myself, you know, I, I was on the run for years and there was no one chasing me. But when I went there, it was like, You know, I'm just a well class card-carrying pleasure seeker. It was a hot country. You know, the people were beautiful. The the, the food was great. The experience was, was was amazing. And and I fell in love with it. You know, that was it. It's you know, I'd never left Liverpool unless it was on a sweatbox, going from one prison to another. So actually going to to Southeast Asia and you know, you go in there and you know, I'm in recovery, but I had like untreated addiction. It wasn't I wasn't aware of me emotional insecurities and the way React instead of responding, so that created a lot of problems with consequences. How was it to adapt to that weather as well and the climate, everything to go from England to then Thailand? Well, I got off the plane and I remember it was, new, it was November 2005, and um, it was by Mowang Airport back then. They've changed it now. And I got off the plane, and the heat was just tremendous. You can imagine November back home, it was snowing, mm -hmm. <clears throat> you know. I've never actually experienced that. So it got gets off and I was like, phew, I mean, with this wave of heat. And I couldn't believe that it was like November. We jumped in this little tuk-tuk We went to Cozan Road and it was hustling and bustling and it was just amazing. And um, yeah, I, that at I was quite naive and I felt immediately in love with the country or the city. How long were you there, Bob, before you got to June? Um, I think it was there almost a year. Because I ended, I spent five years in the country. I went there for three months backpacking in, in, 2005 and came back in 2010, so... Bah, maybe just over a year. See probably. that experience in there on your first book, you wrote about dead bodies and people fucking suicides, people having knives. Did you ever get treated for that, like PTSD or any trauma? Well, I spoke about this in in, in this story, um, about when I was in Wandsworth, uh, I had this fella with a ponytail sitting there doing car tricks with me and all this crazy gear and I thought you know this is this is you know I don't really need this you know, or any kind of therapy. I felt I was had uh, like tough a tough upbringing and I could adapt to any situation. Well yeah I mean I've replayed the horrors of someone getting stabbed and dying in front of me over and over again in my mind whilst I was banged up over there and I lived in a lot of fear and I'm not ashamed to, sh to admit that it was uh, it was quite scary. You know, I was the minority, um, sleeping in shelves with eighty people. No one can speak English. I can barely speak Thai. So I felt really lonely, and it was—it was like you can imagine. It I was the loneliest I'd ever felt, being in a room full of people, and I couldn't communicate. I couldn't share about how I was feeling or express anything. Um, so far that, that that experience difficult, and what I witnessed, it was quite shocking. Why do you don't see this like on a regular basis in the UK prisons? You know, I spent a lot of time in, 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 the, in the prison establishments over here, you know, growing up in prisons, that was it. I was educated in prisons and, you know, I'm not in prison by any stretch of my imagination. It was, um, it was a consequence of addiction for me. How was that? Try to survive in there. Was there any times that you'd ever saw suicide don't think, fuck it, do? Oh, definitely, day. James. I was, there was plenty of times. I mean, I remember wanting to buy a pair of laces off this tie, this young tie guy, and he, um, he knew what I wanted them for. And he said, uh, no, you know, can't kill yourself in, in, the best way he could. You know, he spoke, he said, uh, excuse me, because there was rules every morning, there was 10 rules that get, get, shouted over the tannoy. I didn't understand what they were saying, but I, I knew Nung Song Sam Si Ha Hock Tiet was, was one, one to 10. Nung, and they, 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 come out with it, um, a rule. And one of them was that you couldn't commit suicide <laughs> why <laughs> you couldn't kill yourself that's the truth right every night right they'd have'd have a twenty four hour watching a shell right so you'd go to sleep and every hour on the hour there'd be an inmate sitting there watching the rest of the inmates he'd be sitting at the top the lights would be on you never never had the lights off in the shell you know they had strobe lights and they were constantly on through the night um he'd be scanning the sheer bodies that was in front of him and any problems he'd blow a whistle and someone would come running and that was how it was um some people managed to fall asleep, and some did end their lives. But yet, he was like, you know, what happened was, if you killed yourself collectively as a shell, they'd be punished, and the punishment was quite severe. I think that was the the first time I felt a little bit like not shellfish instead of shellfish. You with me? It was like because they were kind to me. They were, they were, you know, they were they were offering me food and that. And then I was just depressed. I was just got to a point where I thought I can't fucking cope with this. You know. Can't speak to no one, it stinks. The food's shit. No one knows where they am. I don't know how long I'm gonna shave. Um and it was just horrendous and um, you know, watching people like getting raped and having to witness that was, was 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 terrifying. Um yeah, it was it was quite a scary experience, James, you know. And as I'm speaking about it now, I'm reflecting on it. There was a few questions in, that were asked in from the Facebook book, like what happened to the drugs? Because when I got arrested, I had a load of drugs on me weed, a bit of tablets, and I forgot to mention, really, you know, where they went. And for me, if I was a reader reading that, I'd think, fucking you've got a parcel there. Eh? What's happened to me? Where's it gone? Eh, but yeah, I think the first was rushed. I had the time. The guy who was... Eh, The publisher in silence said, "Sharon, he, he said, look, you know, I was using drugs while I was writing that as well, you know. Back in the UK, I was in an out of it, so it was it was going on forever." He said, "Look, Annie, give you'd 18, you need to finish it by this date or I've got to fill it in for you." So it was, you know, it was there was a bit of a rush on that one, so I missed a few things out. Because you can scrapball, you've had many fights, like you're a proper fighter, that do you think you wouldn't have survived if you couldn't fight in a Thai prison? Well, I was a, I say I've always been in See, I, I, I had, like, the way it was, it was like, I didn't have any relationships that were positive. I always had, like, reaction to it. I'd react to say I was quite vulnerable. And I don't mean when I'm saying I'm vulnerable, I'm sensitive. I'm, I, I don't mean I'll start reading your poems off the lands and sending you flowers. I mean, <laughs> I'm, I'm like, when I'm, when I'm sensitive, I mean, if you're looking at me funny, I feel it. I think, is, he, is it because I've said something to him or you don't let on to me? I got all this We're thinking, I think so there's the sensitivity, you know. So I reacted that and because I couldn't understand the language and when he did speak, I knew they were saying something about me because it was kind of aggressive and it was in rapid sight. And I and, and I was observing and, and and I was listening. And if you spoke to him a bit different than he did speak to me, then I knew eh, so I'd react and I'd end up scrapping with a few people, but I'd always get battered because it'd be o be never on one on to one, you know, and I ended up in, in a in a few bad states earlier. Really. I was I was battered a few times, like, um, but I did give as good as I go But yeah, uh, it was, uh, I was never going to win any wars there, James. Can they scrap themselves? I wouldn't say they could scrap. I mean, if you, the tie boxes, the tie boxes are tough, yeah, but I mean, tie prisoners, just, they just, they scrap, it'll be like about half a dozen of them on top of one. You know, they weren't there. And anyone's, you're not going to win a fight then, are you? You know, you're getting hit with all kinds. And the kid Joe Cole, who played your part phenomenal part, the yeah. kid who's been in Peaky Blinders, who you're good friends with, has also been on your podcast. Um, how's that relationship now? Joe, brilliant, brilliant. He stuck by me through thick and thin, even when I'd been arrested and I'd been away. You know, we understood because he's been and lived in my shoes. He knows how complex I am, or was, or can be.

You know he has the same, suppose that anyone else does. You know, and I like that because he shot. I've sat down with him, and I've had really deep conversations, and and it's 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 been um, it's been amazing. Just to to listen to someone else, you you feel that you put on, you can put on a pedestal. You know what I mean, and in reality, it's just the same as yourself. Yeah, phenomenal actor. Yeah, yeah. yeah. So when you go to the Thai prison, but what was your plans? What was the motive to? To change your life was it? Were you still battling them when you get out? Oh I was, yeah, I was <sighs> more fucked up. I went to Wandsworth, and um, I think it was hanging in. I was just hanging, hanging on, like, like, just to, to try and stay clean, trying to hang in there a little bit. And um, I managed to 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 not use whilst I was in Wandsworth. When I got to Wandsworth, it was um, it was like a culture shock. I'd been in Thailand for five years. you know obviously the weather was boiling over there and i've i've come back to the uk after the tasty fest now prior to come back i did i didn't think i was going to ever get back to the uk especially alive right. because i thought I, i believed that i passed me believed that i at stayed there and i wouldn't get back and i'd, I'd end up there and there was a bit of me that was going to look you know you need to survive and get through this this is this is the, the reality we all want to survive get through it so you know it wasn't so for everyone it was so for me because i made it so for me Now people go, yeah, I've been there, and you know, it, it wasn't that hard, but yeah, you know, you probably played chess and washed someone's socks. I never, you know, I went about it really tough. I I was involved in drugs, in debt, um, always in and out of fights. So, with that kind of lifestyle comes a lot of consequences. So, the feelings were, will I get out? We don't want to get out. And when the um, the MC came and said, Look, we get a repatriation for you, we're going to get you back to the UK. I was delighted that it was made up. And that was uh, happening around about March the 28, 2010. But prior to that, there was something called like the reds and the yellow kind of process going on. Bangkok was on fire. There was bombs going off. The airport was surrounded. It was blocked off. They kept coming back to me saying, look, your flight's being um, delayed. You be going back to the UK. this to get these messages from, like, I, you got to remember, I've got no outside um, I'm not, I'm not hearing exactly what's going on outside. There's no radios in the in in the shells. The TVs are just tie game shows and we can't understand the words that's getting said on them. Um so I had no idea what was going on. No one was coming in and telling me that the city was all on fire and everything. Um I'm just getting told it's delayed. We don't know when. So I'm thinking, what the fuck? You know what I mean? Uh and he didn't really want to tell me what date it was that you go because of a security risk. Anyway, they did come, it was on the th 31st. Of March 2010. It was a 12 hour flight. I remember getting on a. I remember the screw, Mr. Moneypenny, and he said to me, What religion are you? Before he said to me, What religion are you? He asked me, uh, He was telling me about Wandsworth. He was talking about the Muslim gangs. Now, I changed my religion in Thailand to, to Islam. You know, I mean, my name was Yusuf Muhammad. Now, I did that because I wanted to keep the engine room alive. I was hungry. I remember walking around after paying these debts. I never actually had the money to pay these debts. I begged these missionaries to help me, so they support me. I was going to end up dead. I was going to end up with like, like getting injected with, with, with HIV, and I, I didn't fancy having a, a long death sentence. I just didn't fancy fucking dying at all in in, in that way. Um, So I got these debts cleared up. I kept walking around the prison and, and seeing these Muslim guys eating this food, and he says, you know, you can. you can shit with us today and have something to eat and it's it it and I said, come back tomorrow. he went to, no, no, my friend, only, only you're the Muslim brothers. So I thought, yeah, all right, sound. Come back. And I changed my name to Yusuf Mohammed through a <laughs> skull cap on. And I thought, this is sound. I'll have my dinner every dinner. It's time here. Um, he did. And then he went, you'll have move into our shell. So they moved me into the shell for a year. So like, I was reading the Quran. I enjoyed it. You know, it's, it's, it was an experience. Um, all the foreigners, foreigners that were there were judging me and, uh, and saying, you know, you're blagging it. I couldn't get care less, mate. I'm fucking surviving. Survival mode. It is what it is. I'm trying to get through the best way I can. Um, but I learned to, to read uh, Arabic and, you know, I've done a Fajar and a Shahada and, you know, and that's, I, I learned about the, the way Quran meant to recite. So I learned a lot about the Islamic um, religion. But I, I was also asking questions about, like, Because I was naive and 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 I, I I believed what the the papers said and if you if you say like you know, eh, Muslims backpacks and all that. So I asked, "What's all this? You know, people killing each other?" And he, he said, "Look, Bill, they're extremists, they're fundamentalists." He said, "Islam means peace." He said, "When I say to you Barakatuh, that means peace. Be with your brother, and you're safe." So I learned a few a few things. He said, "People like that, they can't really claim to be." You know, a religion of peace. So it was nice. It was nice, Um and it kept me safe. It kept me alive. And when I was on the plane, one of the uh, the crew that was talking about what religion I was, he was mentioning these Muslim gangs in London, and I put them down. And then when he asked me what I was, I just said, uh, "I said, no, I'm an atheist." I felt embarrassed. Why? I felt I'd be judged. instead of just admitting and accepting. I didn't want to kind of rock the boat. It was just, just oh, fuck it, you know, what am I? Until I got there. And when I'm in Wandsworth, mm. I felt really guilty about denying this religion that had kept me alive for over a year. And I spoke to the young man in, in Wandsworth prison and, and, I explained my situation and I told him why. I denied it and he said, look, just come to a tumor on a Friday

That's just run a band. There's something that, like, I, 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 do, um, I'm involved in, in a recovery program, and there's something that says, we sought health through religion, psychiatry, and medication, right? So we were seeking help in, in religion, psychiatry, and medication, everything, but, like, being at peace with yourself, right? I was looking for a lot of things outside of me to look after me. Drugs, different drugs. You know, I'm on this drug, so they'll give me that drug to come off this drug. So I never came off anything. I'll sit with a psychiatrist and I'll talk about my feelings for fucking years. You know, nothing's changing. You know, I'll, I'll change my religion. I went from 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 a, from a Catholic to a Buddhist to, to, to a Muslim to, to fucking hell. I'll be a Hindu. I'll be whatever it takes to, to, to keep me to me the, mind. Yeah, yeah, because, it, you know, it's, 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 quite, it's on fire. My thinking's quite uh, volatile and, you know, I get forced that come through the back door. Uninvited and fucking call me all the swats going. You know what I mean? Yeah, but that's just all the pain yeah, and trauma you've yeah. seen. You're, you've been through a fucking hell of a life, yeah. boy. That it's a, a constant battle. But for what you're achieving now is unbelievable, and that's how I'm proud of you. Yeah. When you talk about people getting injected with HIV, what what does that mean? So what they did, they had these improvised syringes made out of pens, these ties, So they'd get this, and it was white. It was heroin. It was white. It was it was it was pure fucking. It was pure pure heroin. I'd be smuggled in by prison guards, you know. You're not supposed to have money in the prison, but there was loads of money getting flashed about. Uh currency was the king's head, stamps, you know, there was a lot of currency with stamps. You could you have to buy your food because if you didn't have money, you'd be in prison issue standard shite slop, which was fish head soup, uh, and a bowl of sticky rice twice a day. And it's it was fucking filth. And you you the smell of it had knock you sick.

thought just just to eat well and survive and they were injecting people with yeah so back to the um, with the heroin, the monopoly was like there was a lot of Nigerians in the prison they were shelling the heroin and and there was all so the site mafia they were dealing with the samurai gangs the called site samurai um sasuke from head so to quite changes very small but like packs of them and they didn't care you know, they had no value of life. So, um, what had happened as if, you know, if you didn't have your money to pay that set I've seen it, you know, they've stuck syringes full of blood in other people, and it was horrible, you know. And I remember seeing this little Malaysian kid, he was always in debt, um, and he got him at the back of the billets, and that was it he just, he punched them full of holes and he was like, you know what? Fucking, <sighs> you just know, you just know, that's it, he's dead. Whether it's then or in, in, a few years, but yeah. That's fucking scary. Yeah. That's scary. I don't know, you know, I talk about this, <clears throat> these stories, James, right? I've, shared this a few times. You know, you yours, you know, yours were the first podcast I've ever, I've ever been on. Um, I've been on a few since, and I've repeated my story over and over again. I've wrote about it a million times. I've, I've sat conventions and talked about it. Um, people find it quite um, uh, intriguing and interesting. Human interest stories, survival stories. People are like, like, like love listening to that kind of stuff. I don't know why, but um, it, it becomes like, you, you, you're conditioned just talk about it and it becomes normalized. Mm -hmm. So when I say to someone, yeah, I remember get, some kid getting stabbed, stabbing himself in the neck right, and there was blood everywhere. He ran in the, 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 guard's office. Don't know why, what was going on. He stabbed himself the and then he come out and took himself hostage. <laughs> he, had, he, had, the blades was his was blood pumping from everywhere. He was known to have HIV. All the guards with, with stands of back, they terrified. Everyone was scattering. And the first thought in my mind was, while everyone's distracted, the queue's a little bit low. I'll go and get some hot water. That was it. It wasn't like... Wow, look at this. Because I'd seen it that many times, you know. I just, and when you tell people that story, they go, "What the fuck? What's wrong with you? you?" I don't know. I was just like, it, it was over and over and over again. It was a daily thing. You know, I was just more concerned about getting a decent cup of coffee. Yeah. You know, I'm watching a little bit of drama, and I think that's what life's all about. People love drama. People love like toxic platforms. And I, and I look at it, and I, and, and I look at my brother getting back to so our job I think, I want to. inspire positivity. You're right. I've been living it, I've lived in that that way, that that toxic toxic way of living and all that drama and trying to get attention and all the emotional vampires jumping on it because they love it, you know, um, and there's not enough love and there's not enough positivity out there. And I hope that me and my brother can provide that. That's it because I've lived that negative way of living it's shit. for you made you know I've that's it, that's a grow up pretty queer I've and I think you will grow up with your shit shit like that yeah. you know um but yeah that's tiresome no that's a negative you know the bullshit and <clears throat> like I've been doing this for a year and yeah. not once of a broke not once of i shouting out and screaming like for me but what's embarrassing like i'm trying to make changes every guest i have on no matter who it is there's always something you can pick up on there's yeah. always mental health getting spoke about everybody battles in their own way their own demons we deal with them separately some people deal with them by whatever it is they do but for me it's all about trying to be show compassion show a bit of love but listen we're still fucking animals we'll take no shit but life can be good if you want it to be good i just yeah. try and create something Constantly working, constantly pushing the boundaries, constantly raising the bar. It's difficult. Like life ain't easy, but it's not supposed to be easy. But as human beings, we can strive towards greatness. We can strive towards better. All the negative bullshit, I do not deal with it. That like for me, I don't want to get involved in any negativity. It always comes your way. You always be tested. But for me, listen, I prove by my actions. I'm not one of these guys who's constantly. My job is to talk, but I don't constantly talking bullshit, bullshit. Like I'm working hard, same as yourself. We just want a better life, not just for ourselves, for our family. And um, you see the bad eggs everywhere, and that happens, but there's also good eggs as well. There's also good people trying to make a change, trying to better themselves. And that's very important in life is to learn yeah. from the people who are actually doing it. Too many people have got platforms now where they just talk shit, Bill. Yeah. Just talking absolute garbage. in it people can buy into the bullshit. Drama sells. It's us, it's us. James is share. You know, Sean says I think fucking out look at the followers he's getting. And he's just like chatting all this shit. You know, and I don't feel I'm I at least as you something like that just to get to gain that kind of following because the following that you're getting is probably toxic as well. And have the enjoyed that stuff, know what I mean. So I avoid that. Um and there's never been a negative comment on a post I've shared with my brother, you know. Right? Everyone's, you know, and Twitch is quite critical you know, you know yourself, it's, ruthless. It's, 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 ruthless. Um, because I believe that, you know, he's quite, he's dead innocent and he's not scripted. He says it how it and mm. it's, it's, it's beautiful. You know, I was with him last night after I left, left, left this, uh, left the events and, um, I don't know, he's just, um, I just love the bones of him. I'll be sitting in the car with him and he'll just randomly say, I love you, you know. And I don't know how to respond, you know, James, like I go, yeah, do you lad. Because you know He's like so quite guarded, bro. Yeah. It's like even with my partner, I'm like, you know, I feel like when she's, she's an like, amazing woman, by the way. Yeah, amazing. She she's beautiful and she's she, she's a great woman and you know, when she hugs me, I feel like I want to escape. I feel like I'm I don't know what is it. I think it's the years and years of trauma and you know, loss and, you know, rejection and make ups and break ups and shake ups and all the shit that goes with life and you know, the feelings that I've gone through and You know the, the codependency, and you know she's got the end of this now. <laughs> you know, like here I am at, at at a stage in my life where I feel a little bit more grounded. And four years in recovery, I haven't touched or used a drug or drink in, in, in all that time. You know, I, I was still on a tag. I was on a tag when you done a podcast with me. Still in your mum's house. Yeah, still in my mum's on a tag. I uh, feeling really, feeling really embarrassed and ashamed of. Uh, the shit that I'd done. But then I kind of understood that, like, I'd done these things because I was driven by a substance and with sound declare a clarity of mind, I wouldn't have done it. Um, so I had to stop beating myself up and Big John said it last night, you know, you shut the door in the past, we move forward. Um, and that was something that stuck out of his little chat last night and I thought, wow. Yeah, Big John Fury yeah. at a live audience last night with Big John and what a man that interview a lot of people you're up there with no. big john like I'll always give you support I'll always give you love ball and again that man as well is he's battles he just stays in his little he's little hot he says and just does his own thing he, like his son's yeah. the biggest superstar on the planet is um and they're just so humble, and you, you become a recluse. It's weird that yeah. when you talk about the struggles, when you start changing, when you come off the drink, the drugs, when I started making all the wee changes, the conscience that you get because yeah. you get clarity of the pain and misery you've caused, and that's a difficult thing because then. That shit which makes you want to turn back and go back on the gear. Yeah. But then once you start battling through it, things start changing, new opportunities arise. This is why I always say, you just keep going, build consistency, consistency. Look at the doors that are opening for me now, three years deep. Yeah. It's not a six-month, one-year plan. It's a two years, three years. And then yourself, you'll be doing live audiences everywhere with different people. You just keep building the name, building the brand, and then doors open. Like the guests in Calibre, I guess that I can get them. It was unbelievable. To yeah. where I've started, to what I'm achieving now. This is why it's important for people listening. Consistency is key. Everybody starts, nobody finishes, but yeah. We never finish the race completely anyway because we're all going to fucking die. But yeah. it's to finish strong and, and get to as close to happiness as possible, which is a hard thing to do because we don't really know what happiness is to a certain degree because we always want more of it. When I'm happy, Bill, something will come into my mind and I think, why are you happy? Look what you've done. Sabotage, pass, yeah. yeah, and, and then I start feeling sabotage, sad again yeah. and then I feel normal because my life's been just a chaos. Well, do you know what I think, like, you know, when we're talking and I'm, I'm between podcasts and we're interviewing guests and like yourself, uh, I I feel it's nice to identify like yourself, you know, with uh, their experience as well, so they feel like they're not alone. You know, I'll sit there and, and someone will say, so yeah, Adam, like yourself, we haven't come in with a list of questions. Mm -hmm. I don't think that's authentic. You sit in there and go, OK, so what happened to you, Bill? What happened to you? Uh, so I've never done that. I've never really done any research. I don't watch podcasts, to be honest. I'm not really a big fan of like watching them. I don't know why. I've watched a few. Um I watched a few of you your, yours and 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 Joe Rogan and Rogan, but I don't really um I get really critical, you see. So I avoid it. <laughs> I avoid it. And I'm right, I'm a proper fucking judgmental fucking <laughs> you know what I mean? Sometimes you play pray for that judgments, but um you know, and I'm like, oh, fuck that? And I know that's just the toxic. kind of like the way I can manipulate myself into, into to, to pulling someone else down because I feel shit at that moment about myself, so I want to elevate myself. And I think that fucking James English and this and that, and, you know, I can get quite envious. And, and, and the reality of it is, I you know I'm, I'm in a sick place then. I've that. Who the fuck I <laughs> And people go to me, I phone with him and a bit fucking fast off the mark, this cunt. This right? And then I go, <clears throat> stop it, Bill. It's a business. Mm -hmm. It is what is. And um, I remember uh, speaking Rodri and it was on Billy had just spoke to James the week before and I <laughs> how the fuck did he even know by mm -hmm. you? you know so it's um but i forget that you've been in this you know and i've said this i it, it James you know if it wasn't for you i wouldn't have probably well i wouldn't have because you wasn't really that keen on doing podcast i didn't understand it i didn't think it was it well i'm not be paid as all he hasn't um thanks by the way Michelle um <laughs> doing a great job and it got to a point where i was telling my story and i was getting asked that many times to go on podcast it was on like through jodi and that's on great numbers for an over 2 million um and i've tell you so now why it went well right because i'd never heard of the true jodi right i'd never heard of himself i'd never heard of jodi i went on his shelf it was a bit like what the fuck stage we're on a uh, brian's a uh, fucking great fella brian and i never knew who he was he asked me like two years before And I said, as soon as there any money in it, <laughs> that's it. to pay me? went, no, it'll, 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 expose your platform. And I said, what the fuck platform? I got a platform. I'm fucking on the gear here. Yeah. you know, Help me out. And he says, I'm a pound out. And he uh, just swerved him. And then a couple of years later, well, got on a through, Jordy. You know, you're, you're it all now, Bill. Strike while the iron's hot. You've just been on James. So I sent a message. come on then. Nw'n leich, like, leich like am dwi'n ym y ffeir. I didn't know any of his background. We're on there. And I was fucking in, the, in cans in London. They pay for me to go. No, oh, that's a bit fucking... Nw'n fwy smart little area dish, innit? Know what I mean? Nice little tap of pads he's got. Sat in there, proper like out and I thought, fucking hell. I didn't feel intimidated because Lawrence was there. And Lawrence is a nice kid, know I mean? So it was a bit of a, like cheese, The big fella and, and the sort of, like the posh kid. Good cop, bad cop. Yeah, it was... Um, And uh I don't know, I was just I was in my element then. I was quite I kind of felt a bit confident about delivering like the topic that I knew I was good at talking about because I'd the experienced it. So yeah, um coming back to to that kind of stuff, I got to a stage where I got fed up a very myself. Like, you know, I don't mind it's because we can talk about this second story and which you know, to write a second book, right? To have two bios in a lifetime, it's quite an achievement, especially a movie. Um, and I feel that I've succeeded a lot, but there's a part of me thinks, it's never enough. It's never enough. Now, this story, you, know, you think the first one's tough, you know, this one's just as fucking bad, you know. Um, and a lot of people who I know have been on the same journey me, you know, it's, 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 um, yeah, so... I'm losing really my was I, James? Your podcast, bro? Oh, de podcast, ja. Yeah. Show started one, with the All or Nothing. And um, someone said, he's got a name called the All or Nothing. I'm not asked It's fucking my fucking All or Nothing with me. Never mind. him or them. You know, it's, I'm not trying to fucking please you. So, so I've I've got on it. I've, I've got you me my first guest. To be fair, it was my brother Joe, right? Joe, you my first guest. Shout out to Joe. Big shout out to Joe, yeah. And then you shout James. And um, it's, it got big numbers. And I want to shout out to... Um, the kid, Alistair, who passed away. You met him. Good, quite, uh, feel quite saddened to, you know, he, he, he Alistair Robinson, he... Um, Do you know he, what, we'll dedicate this podcast with yeah. him. I'll put a photo up the start of it we'll yeah, dedicate it to him. He was, um, he was looking forward to meeting you and we'd done a podcast in his apartments in, in Liverpool. And one camera. One camera, yeah. And he ended up killing himself about six weeks ago. Which was quite, and he's only free. And that's mental health and addiction. The kid was there and he and he helped me out and uh I appreciated all the support. Oh, although he was a box of frogs and he was he, he was a nice he was a nice man. Um so yeah, this is for, for Alice there. And I ever since, you know, I've committed myself to doing a podcast once a week, which is hard. Yeah. Fucking hell, mate, it's not easy, isn't it? <laughs> <laughs> Shetting up on me, all mm -hmm. like yourself, you know, turning up at someone's house, and um, it's been it's been like I've enjoyed it. Sometimes you sit there, you know, what the fuck am I going to say yeah? How's this going to go? And there has been the odd one or two where it's like you, you're fucking pulling nails trying to get, you know, a conversation mm. out of someone. And I can understand because if you're not used to being behind the camera, it can be quite difficult, you know. So hi, I mean, yeah. I'm not I'm not that fucking vain. But yeah, I've enjoyed the, the I love it, and I've enjoyed the journey so far. You know, I've had some great guests, The comments, nice one for all the comments. You know, all of you that say, um, you know, how many of these have you rubbed off James now? <laughs> <laughs> and I don't know, but probably about half a dozen. You know, it, it's not about. And and if you ever watched the ones that we've both done, they're different. They definitely spends yeah. on them, and you know. But this is it's only interviews. Like I will help out anybody. Yeah. If somebody sees a guest or oh, I like him, can I have it? There's the details. It's exposure for them. They've been good enough to come on my show. That it's not about. It's competition. This and that. Everybody's on their little journey. Yeah. These are fairy possessions for people. So I guess that I've had on and you have on. Yeah. It's different audiences as well, and people can pick up different things. Like nobody's in competition with me. I do my own thing. I work hard to be where I am. Like yeah. I'm not interested in the bullshit, ball, the drama. People can say what they want. I don't retaliate. I just work hard. In life, if you've got enemies, or you want to hurt your enemies. Kill them of success, Bill. Yeah, go and prepare yourself for an amazing life because that hurts people more. And I, I'm just not interested. I just want to stay, stay hard working, provide for my family. I'm creating a big platform. I'm getting great guests. I'm making money. I'm traveling all over. Yeah, I'm succeeding. I don't need to get involved in the bullshit now. And that's the sh that's the shame, James. I feel like I'm not going to have a platform for people to to, to put people down. It's yeah, not it. No, I've. and I'll never have a guest on and if they if they've got a bit of beef with someone I'll say look you've got a bit of beef I haven't it's it's your it's, it's mm -hmm. your let's move on and talk about you and not talk about this other individual because it's not fair you know they're not easy to defend the themselves them, I avoid right and I've had a few guests on which can be conversational um, and I haven't put them up yeah probably put them up bad a time yeah well bad a time this is on it'll be up in aim um, I've always I, I, you know I, I keep it simple you know talk about you it's your experience your journey And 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 that's it, it's great. Um and it's uh, it's it's been going well. I started off with with fucking no subscribers. Literally, mm -hmm. well October, I think it's reached almost 17,000 subscribers in in six, seven months, which is incredible for I believe. I I I kinda of persevered, you know, and um, a lot of people have helped and retweeted and supported and for all those that have subscribed and mm -hmm. yn comment sydd ei appreciate it and, and I feel that, yeah, you, it is, cos the comments on the like, you know, you're really helping me. You're talking about addiction, you're talking about Mel and There's a lot, I'm fucking experienced, me. I've got a lot of lived experience, mm -hmm. you know, um, I'm still here, I'm still clean. I've been through a lot of shit, I've had cancer, stage three, I've been in prisons and, and it's been fucking really tough. You know, I've had relationship breakups while I and I've ended up on the heroin and crack cocaine. you know I've been in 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 institutions and I think, do you know what? Fucking Allah, why are you still here? <laughs> why are you still here? And I think there's a reason, right? I've never had kids, you know, I've never had kids. I was like I said, I'm living on a fucking on a camp bed with two B me ma, earth, husband, and, and uh Joe. And my fucking life is like, what the fuck? I've just got through stays 3 cancer I got out of a prison where I had a girlfriend at the time that a this zombie which is difficult and I stay clean by the way I was in prison and I was in recovery and this is where I wrote that second book and it was this is a big observation on uh, the prison establishments that are currently uh, going on today and this is there's a big big a uh, big big chapter on on How that is now, you know what I mean, which is important, mm -hmm. relevant. The spice epidemic um, you know it's uh, this this book sort of explores my childhood a lot more, you know. Goes what stuff? This this what stuff growing yeah. Well growing up and feeling uh feeling less than, feeling rejected, screaming out for a bit of love from my dad, um getting beat up by someone who I thought was my hero and I loved. but still getting beat up and telling them I love them. no that's, that's like, you know, we getting battered and, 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 you know, telling your dad that you, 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 love him. It's, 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 um, it was, fucking having to write that stuff, James, and, and having to watch me mum, you know, grow old before my age You know, I'd been, see, this is what, this, the stories about, like, travelling, going about your life self-centred, um, not thinking about anyone. Like my brother Joe, Hij is in de weg. Mijn moeder is mijn moeder en dat is het. voor de Mijn broers en zusters. ik kan niet eerlijk met ze. Het is gewoon mij en mij tegen de wereld en dan stopt het. En dan sta je in je familie en je denkt, 15 jaar zijn voorbij. En je gaat echt naar je familie je go, ze zijn allemaal oud. Je weet je moeder heeft al die and it's Het is zo um it it's, it's an experience that so when i'm writing this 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 second story i'm so i'm I'm going right through my childhood and going right through um, growing up and you know and and the reasons why I'm so complex um there's a contributing factor to an individual's behavior you know I'm away now that I was your um, name. Ik was niet gegeven guidance or of Er was geen no intervention interventie waar ze be stepping in. Ik was gewoon left to was eigen devices. Je weet wel. dus ja, er is een lot in die verhaal dat ik felt dat helped me heal. Nu, you weet know, now nu heb ik een familie, weet got ik heb een klein jongen. Wow, dat is. Dat is, je weet wel, ik ben I met kanker. Ik have kids. dat ik geen kinderen Now I've been with, this talks about being with three women that I thought I'd loved, that I've all aborted. Pregnancies, which broke me heart, James. I mean, I'm, I'm talking about from, like, when I was in, from my 20s up, up until, like, me late 30s. And the relationships, I'd, see there was a lot of mistrust with women. You know, did aborted pregnancies and I couldn't trust them. And I met this girl and she became pregnant. And I was shocked, to say the least, because I didn't think he had anything in the bank. <laughs> because of cancer the cancer um and we had this beautiful baby boy which is just fucking hell he's gorgeous obviously takes after me oh <laughs> yeah no, he he's gorgeous and um, <clears throat> i've been with him every single day and just watching him grow and i think this is the right time i would never have been a dad I, I could never be a brother i could never be a son you know i could never be a partner Uh, you know, drugs were robbing me soul. I was plowing misery into myself for decades. You know, and now I, I, I'm, I'm, grounded and I've got a family and a house and, you know, I'm doing a lot of things that are benefiting myself and the community, which is important. You know, I think it's a community and family values now and my mum phones me up for a bit of advice and I was with her last night and, you know, spend more time with my brother Than I do, and he's, uh, he's my hero. People say you're is, uh, he's not. He inspires me to stay, to be a better person. James, he does, you know. It's um, uh, He's just just an absolutely beautiful, amazing soul. Um, and I don't know why I didn't see that years ago. I was blocked. I was I was, you know, for anyone out there, who has got family, and you know, they are important. Don't dismiss them. It's um. The ones that love you, they're the ones that are sitting next to you, not yeah. the ones that are in fucking some other part of the country smiling on facebook or yeah it's difficult it's your visions block, it. yeah. if you're taking drink drugs if you're taking all the bullshit of the day you can't see the great things that you have around you because all you're constantly thinking of is your next fix how can i lie to get out the house to go to the pub the extra day to stay out for three days to get money to you just become a pure liar you become a fraud and you become a failure and what happens is that then boils anger because you know what you're doing is wrong how hard is it both to be in an abusive relationship with your father the volatile relationship to then having your son To then want to be the best father you can be do you do you try and not make the same mistakes as your dad oh I'll, I'll definitely say, I definitely j like I look a look at my little boy and I think how could I anybody you know harm a child or um I just I just me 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 arch wells with love and pride and it's just he can do any he's, he's, like, <laughs> he's just he's just it's just I feel like I nurture him I can teach him I can allow him to to have choices and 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 no hem wat hij gaat doen in het leven. Mijn vader zei: "Je gaat een bokser zijn." Ik wilde een bokser zijn. Ik wilde in de armee. Weet En ik dacht: Weet mijn vader gebruikte me als een punchbag en ik werd een bokser. En ik vond het you best goed. Know, en toen ik wat aandacht kreeg van meisjes, ik dacht dat ik mijn vaders aandacht niet nodig had. Ik had niet zijn liefde. Ik ik, was op zoek naar zelfvertrouwen in andere plekken. en ik vond het bij de mensen in de armee. En ze zeiden dat hij bij de company corrupt got good character and I felt like I was a good kid I felt really believed I was a good kid I was a good kid um I looked at my mum what she client think you know I'll never be like me that because I know we's at ya and she looked at me and says you know you're going to be a good you know you're going to be a good boy um proper game like him in other ways you know I was a bully I was I was violent I was I was I was a fucking mess you know you'll know, take responsibility for my actions James I'll take responsibility I'm accountable for The shit that I, I dished out. So what I do today is like I was I was a drag to society. It was a drain on the fucking on life. And um, I think today I feel as if um, giving back a little bit's important. I was speaking to a friend of ours, Michael Emmy. Yeah, yeah. Lovely. What a lovely man. Mm-hmm. Right. drug runner. Right. What a what a honest we've we've had some great chats and and um these are the people dat I like around me. I like it like I uh, I like to to have army. No, these fucking social media fucking gangsters and dramas and, and all dat yeah. the, the the shit that go come on stop it. Get your get your fucking shit together. <laughs> It's like, how old are you? What what are you doing? What's your agenda? Do you need to be like so fucking shuffle with like low self-esteem that much that you need to validate yourself with uh with likes and comments and and followers? Right, if you want to follow me, follow me, nice one. If you don't, then you know, nice one, and it's not gonna, it's not gonna cause me any problems because it's, it's, it's. You've never been in my life anyway, and the people that do, I really appreciate it. It's, it's nice to be supported in in a nice, positive way, and I know that there's a lot of people out there that that do support me, and I, and, and I know that there'll be comments from, you know, people who who, who don't know me, and and. Like Big John said last night, no, we love those trolls. No, we care about them as well. Yeah. I like that what he said, of you know, course. we we care about those trolls. I don't know what a fucking troll is, right? I don't know what a troll is. I just I think I grew up with a few, you know what I mean, in our school, but I don't know what one is, and, I, and I, you know, I think it's who comments and tries to inflame a bit of yeah. shit. I'm not asked, it's like I'll just go, thanks for watching. Uh, They think with me, bro, I've got over four hundred videos on my channel yeah. every single one makes me money if people mention me it draws traffic towards my channel I make money I sleep I make money yeah. I'm a different fucking level I ain't got time to retaliate I ain't got time to talk shit I'm a positive man yeah. Try to make positive changes but I still won't always stand my ground like but I've got too much going good for my life why? because I create that yeah. there's thousands billions of things you can grab onto it and talk shit. Billions. But I want to talk about the billions of stuff that's going good in the world. But we are human, you do people throw your past up in your fucking face. Ah uh, mate. As if you're thinking, I fucking I don't hide, I don't deny. I've, I've we seen made, it do see you know what I mean? It's embarrassing. I've seen it change and it's like like it's like all right, yeah, so he's done this and he's done that. And, and, and I and like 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 it's like look shut we've shut a door on that mm -hmm. past, right? If it was continued continuing to be doing stuff like that today. currently, presently, mm -hmm. then yeah, fair comment, judge me, tell me I'm a cunt, but if I'm not, give us a squeeze, will you? Then again, I don't even need one off you, I'm all right. Um, you know, and I know that you, look, you did, and I looked at the last podcast, it's a Billy Moore gangster, I'm not a gangster, I never have been, by the way, I was on the receiving end, the receiving end of like addiction, and, but I know tagline sell, and that's my biggest Struggle at the moment the tagline, what do I put on? Of course it's hard. You know, because if you look on a YouTube video, something that clip you is the tagline, you know, and mm -hmm. then you could watch and go, what the fuck? He's not a fucking gangster. I'm not, by the way. But it could have been. No. <laughs> no, I, I wouldn't want to be, you know what I mean? Social media gangster, but um uh, no, um uh, I've uh, I've got no I think It's important just to Just to build people up, James. It really is. It's a, to build people up. We live, you know, life's too short. We're here for a few short decades. We're blessed. Um, I don't think I've got any time for, for for fucking all that shit. Nah, it's too it's too consuming, bro. She what my mate said to me right? this. is what my mate said to me. And this is a bit of advice she once said to me. She said, "Billy, you either get busy living or you get busy dying. You've got a choice." And um, and that's what I do. I'm busy, and, and I am too busy to to. Uh, to, to, to be depressed or too busy to... I'm, I'm always active. I'm in the gym regular, you know. I'm working with my brother, I'm with my family, I'm with my partner, I'm with my baby, you know, I, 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 do what I need to do. Yeah, I just keep busy. But I do have my struggles. I can't fucking concentrate on anything. You know, overnight I'm trying to lie there, watch, I think I'll watch something tonight. And I'll probably watch about five different episodes of something before I make a decision on what I want to watch. I'll <laughs> <laughs> go, I'll start something right. I'll get about 15 minutes ago. this is shit. I'll start something else and then I'll come back to that. So I know my, um, my concentration levels mm -hmm. are on fire. And then I'll be on my phone, right? I'm on oh mate, that's is it's a nightmare. Um, looking at like who's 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 message or what the YouTube comments are or how many likes or how many followers. And I do that and I can't help myself. It's like what, what's wrong with you? you know how many shops this week and they uh, I, I had so many well, I've lost one I've I, I my bears up but I've lost one mm -hmm. it's gone <laughs> don't think you're good enough anymore <laughs> but that's it's, so, this is a business yeah it's, this is just a business fucking, life's like, fucking mad isn't it? it's just a business like i bring guests in because it creates views the more yeah. views it creates people talking the more people talk then <laughs> The more things that come with it, the more doors that open, the more money that comes yeah. with it. It's just a business. Can I ask you the question? Yeah, of course you can. Right. What do you think of the Scousers? Because you've had a few experiences with Scousers, have Fucking you? love the Scousers, yeah. Bill. This is my second home, like, I was in Runcon last night. Yeah. Couldn't it be more loved. Tony Scousers. Tony Morel, Tony Morel, shout out to Tony. Yeah. Great guy, like, the Scousers are 100%. They're all, majority, are fucking sound. Everybody that's came across, I've came across, are amazing. They're Loyal, they're solid, and they're all sound. Love the Scousers, my second home. Like, I genuinely do. Like, they're fucking nuts. Liverpool <laughs> in Glasgow. We, we have fucking like, These are all every scouser <laughs> I've had on is a fucking nutcase, <laughs> but for me. People people love the scouts. Glasgow um, Scouts are the same. It's like there's a brotherhood there. There's a connection there. I yeah. don't know what the connection is, but there is a strong connection and a strong bond. Like I think It's just um, It's the shame with, with, me and, and, the kids from Glasgow I've got a good few friends George George Nelson uh, You know he's in my story And I remember him coming With a guy um, me And he's had In my house The kid from Glasgow And I wrote about it And it was quite sad Because I had to wake up i see him there And spend eight hours And uh, With the police While he was Lying there. It was horrible It was an horrible experience This is stuff that You know I've had to, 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 This is trauma You know you know, find the people dead in bed and, you know, who are friends that have overdosed on drugs, you know, having to them in that, that state. Um, you know, so, <coughs> I'm the I, I, love, I love Glasgow, I love, I haven't really been any further Glasgow, I mean, um, I've enjoyed you know, and Postle and you know, a few friends. Yeah, uh, tweet, tweet. Yeah, a few friends around the area. But yeah, it's, um, I think it's, you know, it's like even like Liverpool have got a, like, Darren Schmidt, you know, he's, um, he's been a really big help to me, you know, over the past. He's, the guy who does, he's done a few podcasts with me, he's very popular. Funny man. Says it is. Um, were supposed to do it in his gym, yn today, but, uh, you know, it's, it's um, we will do it again, we will. But, um, yeah, you know I mean? So your relationship with your dad, Bo, did you ever get any peace with that before he died? I did, I did, yeah. My dad, he died of cancer in 2013 and for the past, for the last 10 years of his life, you know, um, I spent sitting in his little flat with him, but not speaking, quite so really. He used to go to his flat once a week and just sit there and he'd sit there and he was off the aisle, but he was, um, he, he never addressed his problems. He was one of those, I'm off it and that's it. I've still got the shit going on, I'm not addressing it. Um, I was already in recovery then, I was addressing my, like, um, my demons and he wasn't saying, um, I just sat there we, we just, I remember all the resentments he had towards him and hated and love and all that, all the mixed feelings that were going on and I was in a treatment center and when I came home for a weekend leave from Bristol, I wanted to see me dad because he had all his feelings, I hadn't seen him for a long time. I was living in this hostel by this, this stage. Um, it was the middle winter. I had niece with me, Megan. I was all her and it was snowing. And I went to this this place where he was and I was nervous. You know, this is the first time I, I, I was going to speak to my dad. You know, after all, the, uh, the shit that had happened as a kid. And I knocked at the door, walked in and he was with a little flat cap on. And he was very really intimidating, my dad. He, like, like, he was a big man, Maar als a kid en hij was quite scary and je don't even have to look at me and I shit myself, you know, I was frightened and um, I looked at, our eyes locked. It was weird, you know, James. Our eyes locked for a brief moment and I saw all the pain, all the loss and all that sadness in his eyes and I felt it and I had this lump coming up in me throat and it was it was weird. It was just like poof. he knew and I knew that we were both hating but we couldn't really speak about it.

Girl, you who, could see the pain and, and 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 the heartache it was going through, but I also felt me dad. at that moment, it was, I forgave him. I forgave. There was forgiveness. It just, it just, uh, it just came over me. It was like I seen all his pain. I seen the years of torment he'd been through, um, and he had that empathy and that compassion. That I don't understand him. And uh, forgiveness, and I held his hand when he passed away. In hospital, and it was the first time he said I love you. It was the third time he said it and he meant it. And I was like, oh, he just took this mask off and he went to it. I love you. And and, and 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 uh we were all we were all in, um, we were all all siblings were there. My sister was and she was in prison, you know. This is the fucking family you've got. Uh, and we felt, I don't know whether anyone else has experienced anything like this, but the moment he passed. there was a chill in the room. Everyone felt it. Something was gone, something left. Um, and I felt it. It was like, whoa, fuck it You know, it was 28 minutes past 10 in the morning because I looked at the clock and that was the moment he'd gone. Yeah. Uh, but yeah, something, something. It was like, and, and, and at that, all my sisters and my brothers that were there were, were sobbing and crying and screaming. But prior to that, they were all all in together. But I'd processed it. I'd kind of started dealing with it on a daily basis, knowing that an expect them. Uh, like, why you feel about You feel? But I, I'd, dealt with it in my way. So when they were all like in a ball of and I, I was there to stand up and go, look, I'm looking out for these now. You know, I'm going to speak to these now. How you feeling? Not about me. Not how I was. It wasn't about how I felt. I've lost my Not about how I felt. It's about how's my mum? How's she feeling? How's she gonna cope? What can I do for her? Look at my little brother He used to go there. Our Joe used to go to my dad every Friday for his fish and chips. Right. And he used to go there and and that was religiously. And that's been taken away from her. How's he gonna go? How's he gonna live with that? Um I didn't think about me. It was like when I was diagnosed with cancer. The first thing I thought about was, How am I gonna explain this to my mum? How's she gonna? It wasn't like, oh fuck I'm me, me, me. You know, I'm a pure victim. Boom, how's my mum? It, it's strange how you can be self-less and, and get rid of that self-sense in um, the And I think that's that's a gift. It's like humility. No one can give you humility. It's got to arrive from within. It's like Oscar Wilde, that's what Oscar Wilde said he rose about it. it's like you've no, to be humble. I'm humble, I'm going to be humble, I'm going to humble. But like it's got to come from within. Yeah. You've got to feel it, you've got to experience it. You've got to you know, I like what Big John said last night about all these millionaires. He said I'm not interested. You know, in the elite and all that kind, of, that class act, first class, second class. This is where you're going. Um, we're all these, these are we're real people. I'm not going to stand on people to get to another place, James. I'm not going to put you down just for a pound notes. I'm fucking that ass. I'm. I, I, if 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 someone can send me a message and go, Do you know what? I love what you said. I'm going to change my life. I'm looking at a new direction. I'll ring people. I've had messages, right, James English podcast on emails from from guys and kid and Blackpool sent me a message. This is fucking years ago that we've done this. I just watched that James English podcast. I can identify a lot with it. Right, Bill, I'm struggling. Um, I said, look, send me your number. And I rang him. And he's like, fucking hell, you rang me? Said, well, why wouldn't I, mate? are you on my it's not as if people must think that you're, you're, in, you're in the house and, you're dead busy sometimes and just fucking <laughs> scrolling there's fucking all going on yeah mind? there's fucking nothing going on yeah. I'll, no. I'll, ring you I'm not that important and so I'll ring and I said look if there's anything I can do I will and I spoke to someone and said look can you reach out this kid's in Blackpool because like, that's where he is and I don't know anyone here but I know people up there yeah That, that's rewarding, yeah. James. That's what Come it's on. about. It is. I try and reply to all messages, but the messages are going through the roof now. I'll send a voice note. I'll do the same, phone them, drop the message. Just to... the, uh, this is why these podcasts are so special because anybody that's listening, maybe for the first time, like you aren't alone. Yeah. No matter what you're battling, no matter if you're what you're doing, whether you're overeating, undereating, not training hard, or no visualization, ah, an abusive yeah. relationship, you're battling with addiction, mental health, you ain't alone. Everybody's on their own journey, their own battlefield, their own fucking. They're in the trenches. We're all in them together. Yeah. Like, we all breathe the same air. We're all fucking on the same land. Like, we're just divided so much and we're so confused, and that's okay. But just sit down. If you're battling just now, just take a step back, sit down, and look at the bigger picture. Things will be okay if you believe it. Don't. I know people say that it's okay not to be okay, of course, but it's not okay to live there. You don't need to live in that fucking. With those demons, those pain, reach out for help. Phone a professional, like phone the NHS. Like, there's so many good people. Phone that friend, drop that message, and say, Look, you're struggling. People are all over it just now on social media. If you actually just put a line out yeah. to it and say, Look, I'm struggling today, is there any help? I guarantee you have hundreds of messages with people from support. With support that for is, you, and I think we've got like luxury problems at the best of times, you know. Like, yeah. Mike, like you said, like food that's a big one for me, you know what I mean. It's train like an avenger, I love. Going to the gym, I've done it for years, but I'm getting a little bit older and the sugar sticks to my eyes a bit more. You <laughs> know what I mean? So, you know, I'm on these intermittent fasting diets and I've lost the stone and this. And sometimes I will look at myself like, oh, you fucking fat bastard. This is what goes through my head. You know, yeah. you need to breathe in. You know, get me on the good side. You know what I mean? My me head looks like a fucking medicine ball. Like yeah. I'm just focusing <laughs> on everything. i right. the same, but I've been right. folding my arms. When you fold your arms, <laughs> you can hold in your tits and you can see the biceps. Well, I was <laughs> doing it last night with Big John Fury, but when you. I, mean, I, I always do that, like, and I and everyone

Life and it's you know, I'm getting old now. I like I'm not ready I'm not out there looking for fucking straighteners like some of these on the podcast that you see, you know, like meeting them in the streets and having fucking stop it. No, I'm not It's interested. um it's a, it's drama, but we are we we're a fucking nation of like fucking drama queens, aren't we? Yeah. You know what? But that's what they say, the crime it is. and drama. Like, I pick choose true crime as well, because people are interested in the story, but I don't glorify anyone, but It's just an interesting story. We always touch on the victims. There's always people who still suffer from it. But it's just a platform for people to talk. No yeah. bullshit, no drama. Don't get involved. Like, people watching, just follow the people who are putting what they say in the action this is important not just screaming and shouting just follow the leaders follow the people yeah but you, you've got to know sometimes you've got to be careful as well I've always said this because you know you can shout out to someone for a bit of help and and they'll they'll for a bouquet of flowers you know they'll do for an agenda <clears throat> you know look what doing, right you know and uh, someone always said to me said Bill if going to do something do it and don't tell no one about it right we're fucking, you know, we, we, like to blow our own trumpets sometimes, yeah. you know I mean? It's, it, Constantly. It's, it's, it is, look what I've done. And um, I've learned over the years not to do that. I start to cringe when I, I tell people what I've done. Um, I'll tell people um, what I do with my brother because I'm raising awareness around autism. Now, my brother's got autism. He's 43 and he doesn't lucky it. He's innocent. He's, he's just the most, he's got the best smile. Rise right on the planet and I'll give them that. Right, but I am an answering bastard. <laughs> I said that to me last night and he said, oh, I said, what, what do I look like, lads? Said, I'm an answering fella, Ryan. He went, yeah, you wish. You look like you love crime, <laughs> you know what I mean? And that's the banter we can have. It's vocabulary. If you see him, James, and I think I'm sure you'll have a few times, his vocab is quite uh, limited, right? It's like, how So that's it. You're trying, like... I'm trying, what I'm trying to do is trying to allow to expand on that. Oh, you're feeling fantastic, you feel amazing, you feel sad. Uh, you know, it's it's okay. You know, but he's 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 a, he's the bearer of the bad news. You'll always sit there and go, guess who's dead? <laughs> <Yeah>. <laughs> I go, Fucking hell, lad, throw a phone book at me, will you? Because that's all you come out with. Think he's dead. This So we he i he, it's he, just like it's just I don't know, it's it's just fucking great. You know, I love him and, and I and I do Joe you and know, I don't say it, I don't say it a lot, mate, but yeah, I do I, I care for you, yeah. He what? doesn't even bother these, so he won't even hear this. But. What about the big C when you got stage three bow? Yeah, as you can see there, right, um, it was not Hodgkin's lymphoma, stage three. I was going out on a date with this girl. I can't even remember who she was now. It was just, I was in that way, like, I was in a relationship break breakup and I've met this other girl on the was trying to, trying to play the field a little bit. And I had this lump, so it was vanity, really, that maybe go to the year uh, the doctors because I thought for God's sake it lump here goes come out in all way and I was looking at a shaver and I thought for massive they thought it was a blow cut and he said it'll wear its way out within 3 months I said okay yeah when well, I feel a bit of relief yeah then I booked a flight to Thailand to be on the film set of a prayer before dawn because they were filming in 2016 got some answers today, but pay for everything, little bags and everything with this long thing, and, you know, it'll work its way out, it's a blood clot. Get to the airport, they said, you can't go in. Thailand won't accept you. I said, what you fucking mean? He said, you know, um, have, you been in trouble there? I went, no. He said, it's way he lied, you know what I mean? I went, no. He said, have you ever had an overstay? I said, well, yeah about how long is it about five years because it was like over there she says you look you can't go in they won't tell us why but you can't go in so it was a bit despondent and I went back home because I, I was planning to go there for three months I 12 week plan in Thailand um, goes home there's a letter off the NHS we need to speak to you immediately get yourself down to Broad Green Hospital I went down there they wanted to a biopsy they took a biopsy a week later they said come back I sat there.

Yeah. Like, really fucking hell, yeah. Wow. I'll tell you about this now, right? So it goes to this funeral. I'm standing and I'm morbid now. I'm at my mate's funeral. John John, dad's passed away. Um, I'm sitting next to it, this kid called Wayne. And I'm saying to Wayne, what's your... Know? I said, you know why, dad? Like, would you come to my funeral in a mankini? You know, like, trying to, like, things up. I and mean, yeah, yeah, yeah. You know, because my head was, like, I was going, really? I went into, like, I've seen, seen past me. I'm thinking, that's going to be me. This is the the four process I was going through you know, I'm going to tell my mum what's going on. I fucking I'll accept it pretty quick by the way. Um, I thought I did anyway. So, yeah. Where was I? Coffins. Yeah, we should, we, yeah, but I was... Except uh, I went to this, I went, I had look, see, see, because of addiction, right, I've had a lot of, like, like I was injecting a lot as I was a kid, I mean? So my veins were all fucked. Now, I've, to, um, I've have surgery, right, on my neck. Right, and he couldn't, he couldn't find, he couldn't find his vein to uh, put me to keep, put me to sleep. It was horrible, this, right? So he had to me, and he was leaning on my chest and cut me right open. And it was the most horrifying experience you could ever have, is having surgery wide awake on your throat uh, and feeling all the yanking and pulling and gritting my teeth and there was in my eyes. And, and I didn't, didn't say a word. I had this nurse holding my hand. For over an hour. And at the end of it, she was, oh my God, you were so brave. She was, I couldn't believe that. I was like, fucking hell yeah. I wanted to scream, right? I, was, I really wanted to scream. Um, and yeah, because it was like it was an emergency. They needed it too. And they said, we, look, if we, if we put it off, we had to do a pick line through your chest. It'll take a week. It'll take this. Can we do it? We'll num it. And I was fucking hell. See, the consequences of drug addiction kind of fucking do me. me, me a lot of things early. Uh, and come back after the surgery he said look we need to put you on chemo Chop chemo. Right now <laughs> that was like that was horrendous because it it I started to lose my hair. I went from 16 stone to nine stone. Um I was on medication. Now you give me drugs like a shower breakout in allergic reaction. I don't break out lumps and bumps. I break out handcuffs, pain, misery, loss, all that shit. This is what it is. That's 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 what happens. I have an allergic reaction to drugs. So they give me medication, self-medicate, take two every four hours. All right, yeah. Every f ever every four hours became every two hours. And then I'll take four and then six and then I'll take a packet of ten. This is the way I was miminising and justifying and and explaining it to myself and manipulating myself and You know, and and I knew I was I was on that road to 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 fucking disaster. And then it was like I had thousands of pounds, by the way, because they give me a payout for this film. I mean they yeah, all give you loads of cash, yeah. Big bag of it, by the way. You go you've got cancer, you've got a fucking drug problem, there's some money, so add to that. You live on your own, your girlfriend's left, yeah, you know, you you you're in loads of fucking feelings, you know, and um that, oh, fuck, it, fuck it, The fuckers came in, every fibre in my body was screaming going, go and go use you're going die anyway. So spends every penny I had. Right, James, every fucking penny. I think I bought a Rolex. Because my mate said it, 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 it they, they don't lose the money and all that. don't lose the value. They ended up selling in um, so yeah, I spent everything uh, on, on drugs. Lost my job. Lost me house. Lost my car. The girlfriend I was with kind of left me. Well, she can't. She fucking did. <laughs> you know what I mean? She left me. <laughs> um, I'm standing right I'm standing on the red carpet in Cannes Film Festival right by the way in a tux shoes all that had been bought for me by this Film Company fucking big Hugo Boss one it was you know and thousands of people clapping and cheering me achievements you know and I was masking it with drugs and I'm standing on that, that, that red carpet on a Saturday night right in Cannes Film Festival two and a half thousand people in the cinema on a Monday morning I'm trying to scrape a teneta together in the same sukshizo in a cracked and brick road in Liverpool. That's how that's that's where it took me, team. Bang from that. You know you've got the likes of fucking Clinchy, what he was he was doing all the ceremony, people were like, "Wow, what great movie." I was like, "Fucking, them great movie, it's traumatic." I watched that. People say, "Oh, you were in prison." I wasn't. I was in fucking cans. I watched it in cans. It was it was it was there, but I was using as well, and I was arguing. Um, obviously, I, I thought everyone fucking didn't know. I was, well, I was blaming her on the cancer as well. Um, I was on the CBD oil. I started growing fucking cannabis farms in my house. This is this fucking the story. I mean, on YouTube, I didn't sell anyone. I, want, I couldn't afford the, the, CBD oil, you know, the, the proper THC stuff. So I set up cannabis farms in the house on my own. Went on YouTube. Bought all the canet A and B and on, on the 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 car combine stuff from the tents, the grill tents, the lot, bam, ba-ba. Started growing this uh alien OG, the cush, the cheese. Um doing it really well, fucking hell. It was a connoisseur, it was good. I mean, a really great plants going on. Ended up smoking it. Didn't make any oil. <laughs> Just tanned a lot on. <laughs> smoked about twenty-five yeah. ounces of fucking green. Do. Um but yeah, and you know, I d I've you know, I I ended up back in prison. You know, and that was, um, and that's what happens when I pick up drugs. Like, if I picked up drugs today, James wouldn't have a wallet, and his watch would be gone. This is this is what goes. I'd be tying you up. This is the the, the things that go through my mind. Um, I, I'm fucking terrible. You know, I become, I become someone else. I become a monster. There's a there's a there's a question. You know, do you ever think you were a monster? Yes, I was. I was like I was like horrible. Um, and I don't know who that person is. I've really told James. It's, easy. it's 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 it just comes from nowhere, and you know I'm I'm really grateful. Like someone said to me, look, Bill, I'm not the man I could be. I'm not the man I should be. I'm not the man I want to be. But I thank God I'm not the man I used to be. Now that's what I feel. I, I'm grateful that I'm not the man I used to be. Um, because I wouldn't be there for my child. I wouldn't be there for me brother. You know I wouldn't be there. If I if I went out again, it'd I'd be game over. You know I'm 48 you know yeah. I it's about taking responsibilities which is a hard part because yeah. it's easy to escape now if you're drinking taking drugs the the 100% the, the fact is you are a loser yeah. you are a loser you can't handle real life you can't handle society you're hiding you're masking and it is difficult because we don't see it I took all those drugs If I spoke to you when you were clean you were telling me to stop I'd have told you to fuck off because yeah. I thought I knew everything but when you start becoming clean when you actually go to a GA meeting or an A or an NA and see that you're not alone it's so scary going through those doors and go to a meeting when I went through the first GA meeting I was like I was thinking look at the fucking state of all these people look at the state of them because I was a good looking bastard so right. I always thought my looks—that I didn't have addictions because I could still wing it. <laughs> Do you know what I mean? But then I used to look at them and go look at the state of them—and then they started telling me oh you used to steal from your mum or your family, or shoplifting or selling drugs to to fix the, the addiction. You're thinking, "Hmm, I'm just like these people. These are my brothers and sisters. We're <laughs> just all the same." You could get away with your looks. That's um, same. You had a few bears like that by age, You know, you we were, we were, we were quite, quite, quite good looking, and you think, you know what? You know, the more you know. You use and the lifestyle that you're living, they're gonna fade, and you're no longer gonna get by on that. Yeah. So you you look at your stuff the way <laughs> you are, you handsome bastards. Um, my mate said to me last night, he said, "Fucking, he said, why does James look like Matt and Sheen?" Sonny <laughs> <laughs> Quigley, he yeah. went, "How come you look like Matt and Sheen?" I laughed. Uh, And yeah, I, I it's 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 great to the comments that you see. Oh, look at his yeah. teeth! Look at his hair! Yeah. Why? Who's asked? Come on! Why do white teeth get such a bad rep though? There's Is no your look. teeth not supposed to be fucking <laughs> white? Like, <laughs> my teeth are natural. Like I've got the uh, composite bonding. No, it's just uh, the first. Are they two, black are they techy? no. The real. It's only the first. A uh, composite bonding. The first two just to, to yeah. level it all out. But even if it was <laughs> like. Let's, <laughs> you think, fuck me, like people's teeth really get a bad vet. Being darned to obviously the two teeth are fucking popping when we've done a podcast. Yeah. And it's just like people get so annoyed at other people. And you're thinking, what? Like, I'll still look at people and I think, fuck me, they like I've got a good life. Now we part of envious, yeah. and Envy and jealousy kicks in, you think, and then I'm thinking stop being that old way of thinking, Jim. Stop being a prick. Just do you. People are always going to judge. People are always going to uh, make assumptions. Uh, yeah. Everybody's got a platform where they can talk, and that's on is okay. But what kind of message are you producing? Yeah. And it's difficult. So when you started, when you beat cancer, was that when your life started to change for the better, Bill? Well, it it see, I, I like, I had I everything I had, and I was, I was in a young college. Just, it was February the eighth, two thousand and seventeen, right? And name. the oncologist sat there and I thought, this is it, I'm ready for spent everything by this time. was on way out. Uh, was gone. You know, I was scared. I I was just a shell of a man. And I was thinking, I'm my hands going, well, all right, Bill, you know, you're going to go. You know, you've had all the, the chemo's done now. This is the answer they've got for you. You know, it's over. Um, so I'll just accept it. And uh, you've a good convincing myself. And I'm going Glad to see you, Mr Moore, yeah. you're going to be well, you're going to be fine, you've cleared it. what? <laughs> <laughs> what do you mean, I'm going to live? I thought, fucking hell, I've got all these, you know, you're going to live, and I thought, fucking hell, I've been set now, I'm going mean, to load of... But anyway, yeah, I ended up in prison, didn't I, because he had a, the consequences of that, I ended up in prison. But I went to prison clean, in recovery, I was five months clean by this stage, difficult, the most, um, the thing i ever experienced is standing in a in a in a crown court in recovery free from addiction expect in a prison sentence and then getting it and then going in to a prison right think of fucking all every time i've been i get been under the influence shop being a lunatic i've been on a block and i've been fighting as soon as i got in i'm, I'm, I'm frightened here right so frightened because it's a different world now it is a different world and i've gone in Um, and I've gone in, like thinking, I've got a bit of on me I was like 16 stone eight. And thinking, oh, I'm fucking, I don't know what I'm going to do. I'm going to cope here. You know, all, all the drug and paranoia that you're walking past. And, and anyone looks at you, and I, I, if anyone looks at me and I'm looking at them, the first thing that gets said is like, who you fucking looking at? So there's a reaction straight away. Then, then you're on the floor rolling or someone's getting caught up. So I kept looking at the fucking floor. It was hard. Um, but I landless which um, uh, you know uh, people were okay and it was, you know I I got a good job meant um, so or another mate same any any all all the newcomers that came into to Walton prison in Liverpool I'd sit there and share a little bit of my experience and tell them about the usage and Johnson and, and, and a few of them are, you know really grateful for that because they, they've been in such tribulations and yeah, it was the first time that I went through the process of like going from a from a at a special into um, a catty and then into a catty, which was four and cross mm. with Big John was, um, and getting released from an open prison. That was, and having the opportunity to sit there and write a journal about uh, uh, the visibility of what was going on. Mm. You know, this is like actual factual information, right? There's a few you've mentioned, uh, Miss T, this, one of the, the there, she's, she's lovely, she's in the story and um, she validates everything that was in there you know uh, about like what's seen and what I witnessed and I was trying right I was trying to help with uh, in recovery you he struggling because what they do in prison now is they put them on methadone right now they're still on methadone and then they get out on methadone they're not breaking the cycle so the practice was the back in now, the injection about the my scars in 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 the UK say well we do want to reduce them from methadone or take them off it because if they get out and then they use a uh, a substance and then they overdose and we feel responsible you know because we're keeping away maintaining them on for half you're not giving someone a fighting chance you're controlling people you know drugs are coming in on a um, spice and all that's coming in now and people are using that and dying you know um, humiliating themselves shelling themselves you know i have fucking people shout stand and shell me roasties and fucking chicken wings for a fucking, for a belly dish it's it's that's what i'm shelling you show all your wear and tear everything it's it's and En um, families getting a death, suicide rates massive. People living in these glass shells. Well, glass, I mean like pure perspex rooms where you just done under 24 hour ops, cutting themselves up, no one could smoke anymore. That's a you know, take away yeah. people's cigarettes as well. The stress levels are high. There's just so I wrote a lot about it and um, you know, I was up against brick walls. You know, I was actually uh, my my shell got raided a few times. I was um, I had the Category D status taken off me while I was in a Cat C prison, which means I couldn't go to the Cat C because I was under a uh, uh, security I had suspicion that I was uh, dealing drugs. And I had nothing to do with this. They said I was taking people into a room and cultivating gang culture, but it wasn't. It was like a it was a room full of fucking lunatics trying to get the shit together, shit, and they going, oh, "Fuck it

I'm getting stitched up, but this is the first time right James In, and I, I'll swear on my, my life here and I don't say this lightly like I was doing the right thing right I was doing all, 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 all the things that you should be doing positive and I was up against this so forth you know you do the right thing and you can't fucking win yeah but when you do the right thing right at the start the devil always chaps the door though because of the misery and pain you've caused it's just a little bit yeah of... so a bit of karma yeah yeah so no one's gonna believe you're hard come on let's have a, like, you're a you're a fucking formal well you know But yeah, so I, I managed not to react. Um, I managed not to react. I got through that sentence. I fucking hated it. I every day You know, first it was, you know, you go in there, it's, all right, Billy. Then it becomes Uncle Bill. And then you go back in, it's Pops. <laughs> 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 it's like, you're not getting any younger. You know, for anyone who's got a, who's thinking of a career in crime, it's, it's, be prepared for yeah, like a doesn't. lot, A loss you know, and a lot of isolation and mental fucking unstable yeah. well-being. What know? happened to your earbud? That got bit off by some kid years ago um, over Easter eggs. In was, prison, out of prison? No, out of prison. I was 16 years old. Um, I can't even remember what kind of Easter eggs they were. I was a There kid. Must have been fucking gold <laughs> Easter eggs, man. <laughs> I remember it well. And I was tripping as well on an MBS. Um, And I remember the kid, he was sore than me, he was the cock of School, and I you know, everyone was scared of him and I fronted it and I go, Fuck that, me. I mean, I'll have a straightener with you. And he had me and he had me in a grip there, and I pulled away and I came off. He ran off. I had it stitched back on, it looked like a fucking quaver after six weeks. It was <laughs> fucked. Um but that affected my self esteem. If it I felt so unattractive. Like I haven't got the best looks anyway. I was sort of matures into them as I've gone older. But uh yeah, I was um, I felt like I felt so ugly around women and You know, it it was it was very rare back. Just because uh, you're the had a bit of the top of your ears off. Yeah. Oh well yeah, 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 well fucking hell. I had the plaster on it for two years, hiding it. You know, because it was just it was I just felt so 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 um, so insecure within myself. Um and I thought you know, just it, I just did. I just it, it so that had had an impact on me. Then I got slashed in prison. Then I've ended up Coming off a motorbike in Thailand, where I've the chassis landed on my chest, ripped me intestines wide open. I've had three surgery, surgery operations on me, on my stomach, whilst I was in prison. Um, I've been stabbed by someone, someone's brother that we know. Um, I've been fucking shot at. The fucking hell. You know what else? You know, it's just, it's just, I've been battered. I fucking hell, I've had me had punched in a few times. I've got scars everywhere. It, it, it's just, like, what I'm trying is it's not a glamorous way of living. It's not something I'd glorify. It was, you know, I'm, I'm lucky to have survived all that. And, and I do wish people all the best. And I wish people would come to, like, common grounds. And I just, I just like, just understand. Look, this is, it is what, like, people just want to, um, like, if people are looking, asking you to retweet stuff or people are saying, look, could you share that all i've got a platform to help them if you can don't you know i mean if you don't want to you just don't try and bash them you know and, and and humiliate them because you feel like you're elevated on these on these high platforms i i don't i don't agree with all that stuff you know teams i think we should all come together and not stand on each other just like okay look let's cross this bridge together now i've also shared a remember a story which was quite significant uh, in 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 mijn recovery, het was de early dagen en het was jam, it was over deze um, addict, right? en hij is walking, hij is lost, hij kan niet af, weg van de addiction. en hij is, in this hole, that hij can't get uit of, en hij is walking rond in cirkels, hij schreeuwt om hulp. en een dokter loopt by, hij trekt een prescription, gooit het aan hem, him, you wel, hij is for help and om hulp en dit is wat hij krijgt, een prescription. The doctor walks off. A psychiatrist walks by, stands there, speaks to him for an hour. You know, addict's screaming for help, and he just gets a little chat for him. Has a little chat and then gets off. And then another addict walks by and he's this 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 guy in the old shouting. Right? And he looks down, says, I'm gonna I'll be down with you now. Jumps in the old with him. He went, What the fuck have you done now? He said, We're both stuck, we're both trapped. He said, No follow me, I know a way out. And this is what it is. It's about the predecessors. People who have been there before can show you a way out. Look, all the talk and all the fucking this, that Look, I've been there, come on. Come with me. I've been on that journey. And that, you know, the love that we can offer people. And um, a bit of kindness, It it doesn't go Yeah it, it goes along it, it does go along me mate I and I can say to you and I can say to you James I feel jealous of this and I feel I do them feelings come. I go fucking him who does he think he is and I you know and I can't escape that and I, and, and I give myself an hard time you know like I like my mate Darren, right I wanted to do this podcast in his gym and I feel I felt guilty about it because we couldn't do it because it was it was just the logistics were difficult. You know and I felt fucking hell because I overthink. You know, I'm a bit of an overthinker. <sighs> I think yeah. oh, I was gonna think about cunt, that's it. You know, and, and it's not. It's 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 we are, you know, there's a consequence of being clean for me. And it's it's fucking here in my mind. It's it's me head. You know, it's it's not a game um, yeah. But we all think like that, but we all get sensitive as well. And that's just life. Like because of the background we come from, the abandonment issues, the yeah. battling with addictions, it must fuck with your brain, do you know what I mean? The trauma, yeah. everything. that you go through it. it does affect <laughs> you do you know what I mean like I'm the same what was the first like what was the first experience taking smack ball the first experience it was vomiting it was it was vomiting and I took it because I met this girl I was 16 years old 17 not even not even such in 17 and um, And I remember her saying to me, you know, do you want to go with this? I wanted a spliff. I was like, I was just hanging around with anyone, you know. she went, you want, I said, no, I want a spliff. And she went, this makes you know this. Oh, yeah, it was it. You know, and I, and I, fucking thinking, and, and I went, I had, had, had a couple of lines with her, and uh, I just had this immediate, like, warm feeling, it was tingling, and, and uh, I was just vomiting, but then I went back for more, you know, um, and I got addicted pretty quick. I was, yeah, so was 16 when I was, I was using heroin, and um, it was back then, uh, it was it was everywhere, in heroin was heroin, you know, you couldn't fucking piss for a week,

Yeah. Have before? Never smack, no. no. Oh, right. you know, you want to get on it. <laughs> <laughs> I'll will, get a bit of a talk just those, now. You'll lose those teeth if No, yeah, yeah no, no. It's, um, it was, um, I think it was the drug of the day. I suppose if it was today, I'd probably be on the spice. If I lived in a village, I'd probably be the village drunk. This is, the, it's, it's mm. a built in me, you know, to change the way. I, I, I do believe that um, I was conditioned and the contributing factors started when i was a child you know i've explored that some people have had great children fucking big magic so no, you, yeah, it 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 doesn't it, it doesn't, it yeah, doesn't it's not in boundaries but no, it, nah it's it's got no way it doesn't separate you no. you know it, i think people who were loaded and have got a few kids you know must have it really i used to take loads a child and i used to look at fucking smart kids and i used to think you fucking state of that junkie <laughs> again when I was going to the GE meetings I think look at this state it was because I didn't want to look at myself Bill I didn't want to look at me as if I had all these problems and then when you start peeling that onion back so what was your life then so you know the, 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 the Charlie because mm -hmm. I know what it's like on yeah. the track you know what I mean every I mean, weekend I mean I, I, started on on, on the um, on the On the chari, then it was straight to fucking crack. So yeah, yeah. but it's just the similar. I was too proud because I still all I wanted. was to, you unmanageable? Was you yeah, unmanageable? As I it? wanted to make money and shag buds. Yeah. If I knew I went down the crack route or the smack route, I would not that would have all disappeared. I still hung on to my looks because I was a posing bastard. Yeah. I used to wear the suits <laughs> because I could go for a sunbed and I get a great tan. Yeah, I had the yellowness, the paleness because yeah. I still had. A bit of sharpness about me, yeah. but the, when the Charlie comes and me, your tongue ounces at the weekend. It's not just a couple of gram here and there. It's yeah. fucking, it's party mode three, four days. But then the Valium started creeping in. Yeah. Two Valium to get asleep. Then it was five and six. And then it was a the joints. Then it was a fucking gambling mixed in. It was just a cocktail, a yeah. fucking misery. But I always thought I always looked down at other people yeah. because I thought you look, at this, yourself, yeah, yeah. look at the state of these <laughs> I'm, I'm still better looking than them. That's what I judged my addiction on. Yeah. As long as I was still better looking than them, as long, still as long as I look sharp. But when the curtains I, are closed, yeah. well, it's, it's within here that is the pain and misery. Your mum must be proud, bro. My mum is, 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 is. Yeah, she's proud. You know, I was. yeah she is. She She is, and I love my mum. I really, really do. It's. Um, she's she's my rock and she has been for years and she doesn't really know that and i don't really tell her but i remember like when i was in that cell and i was desperate and i was in it was in i was in, in armley leeds on an eight-man unlock i was on a come down from a prison roof and i felt really like important because there was loads of screws opening me up and shutting the door but when that cells door got shut i'd feel really lonely and then um, the kid next door to me killed himself and the kid on the, the left and the right they both dropped themselves they had this packed, right, that I wasn't aware of. And 15 minutes before, he he'd asked me, did they have a light? I never had, I did have one, but I couldn't get it to him, couldn't get the cleaner to him. And uh, there was loads of, uh, about half an hour later, there was loads of, loads of commotion. Shell doors were getting opened up. Uh, man, my, flat was opening constantly. I found out these two had killed themselves. The screws were being overly nice. Do you want a mask bad? Do you want a cup of tea? You're okay. I was like, fucking hell. You know, it was, it was, a shock. And I remember, like, phoning me mum to give me phone call. And I had to spoke to my for a while, for a long time. I didn't think she cared. And it was all he had left. And, and these two big screws were standing in the me to the, the phone. I'm like, they're small compared to these two. Imagine, big mask on. You know, the mask, the hard case. For my mom. And she answered, all right, mum, how are you? And she was like overjoyed to hear my voice. And where are you? What's going on? And I never expected that.

Tees weer in mijn ogen, couldn't kon niet blinken, want als ik dat zou doen, dan zou het op mijn gezicht komen. En de gedachten die ik had, was, was deze zal me these deze twee fucking kutjes, blah bla bla. En ik kon say niet zeggen, ik kon niet... ...een zin teruggeven back haar. Ze wist het, moeders Mothers het. Ze zei, Sean, ...je need hulp. Ze was gebeld voor mm. haar. Dat is alles wat ik moest hebben. En ik heb de telefoon opgezet. Ze zei, ik weet I ik weet dat je het Ik weet het, ze wist het. Went back. I was it was the most that that was like the the, the green mile going back that cell because I couldn't because of the there, my yeah, I couldn't see, it blurry. Um the door shut, boom, sobbing. I sat on my bed and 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 I thought I need to change, I need to change. And and what was going through my mind was ask for help, ask for help. I had never asked for help. Right, I was too proud. My way of asking for help was climbing on roofs, causing Destruction and mayhem, and, and, and fighting, and all in a negative way. Um, so, I decided to put pen to paper and write. And the only person I could write to was the probation officer because I didn't know anyone else to ask. They were willing to help, they were, they were overly keen come up to see me, we can help you get you into a rehab. Um, so, I thank my mum for that because she started me on that journey of uh, that process of uh, healing. And it took a long time. I had, like, uh, my My journey hasn't been straight, it's been a bit of a zigzag. I've, I've relapsed. I've had to become aware. I've had a' have a rigorous application to my recovery again. Um, so I've had the options and downs. But every time it's strengthened, you know, it's, it's, it became, I've become stronger and stronger. And as you put that down to, to me mom saying, you know, just as for help. And I, I, I believe that if you do ask for help and you're genuine, you're say with it, there's people, there's people out there that will support you. But there's also people who half-heartedly want you to help them, right? I won't meet you halfway. And, and the motive's different, so... Because uh, I know that, because that's me. Uh, you, you, you fucking... <laughs> honestly, and you know what? Like, I'll take advantage of anything. I'll take advantage of your good nature. I'll, I, I, can turn a waterworks on like that. I'm, I'm good at it, you know. I mean, my mum used to say to me, you could blag the knickers off and on. You know, you should have been an actor, you know, and... I used to fall, I to think, like, you know, Mr Ben, I could, I'd, you know, I could, I could put anything, you know, like a chameleon, I could, I could adapt to any situation. I was pretty good growing up at, um, at adapting. You know, you could put me in prison, bam, I'm adapting, bang, I'm adapting. Thailand, I'm adapting. It's hard, it's, it, it is. You know, and I'm not going to say, oh, it was, the, it was the hardest thing on the planet. There's some times, and I've written about this, there's times where I've compared Thai jails, and there's a lot of reflection, Of Thai prisons and English prisons. There's a lot of times when I thought I'd rather be in a Thai jail than a within an English prison. In some experiences, you know, because at least in a Thai prison they open you up at seven and they bang you up at seven. You're out on the compound. Right? It's a massive compound, but in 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 the UK you can be banged up at fucking seven and not get out at all. You know what I mean? Only for an hour or even not, not even on an hour's exercise. You don't even get exercise. Now you just get like a fucking hour's social on the, the land, yeah. which is a shower.

Fucking shit myself now. I'm thinking, oh well, whatever's on here. Because I'm here, I'm here and you get three months extra in the prison. I don't want any more extra. And I sat in that chair and beep oh, fucking jumped jumped out like someone had bit me. And he asked me he went, You haven't have ya. Yeah I, I I went, having what? Sit back down in it. <laughs> like, I'm sitting down now. I think, please, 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 please don't go off. It never went off. Don't know why. I even fucking asked for it, but it never went off the second time, and I'm in a shell. Do you right, think that was a test from them. That was a, maybe a wee test from them it's to it, maybe I, admit it. it. It could possibly right, but uh, what's happened? Like I went to shell. I've, I've got this phone. I've got no charger. Also, I've got is a sim card that I had to put in that morning. I Didn't even know the number. Right, so the phone was dead, and then um, <laughs> what the fucking useless this And then this kid came. his name was Carl Crank. That was his name. This is Crank's going on your pad. Um, and he was an electrician. <laughs> been, he was in for something. First time. nice kid. Um, and he set it all up and charged the phone and everything. With the number. yeah, so, yeah, it does happen. Right, it does. Just... <laughs> Go forward for a future, Bill. You've released two books. Created a film. You've got a beautiful son. Beautiful Mrs. Michelle. Yeah. Your brother's amazing, Joe. you're doing well, you're flying high, your podcast is picking up, you're doing well, you've spoke to some great people, where do you go now brother? It's just a of time, it is, it's, um, I always say at the end of my podcast, uh, any pearls of wisdom, because I, I'll pull fr something from someone, and I think, um, you either get busy living, or you get busy dying, you know, that's, something I'd, I'd say, you know, you, you've got one life, live it, and try, and just, just, I don't know. Just, just, just enjoy what you've got, you know. And it, to me, going forward now, I'm involved in something called Weapons Down Gloves Up. It's only Bell, he's involved. He's on board, um, and it's about like intervention in schools and boxing academies and helping kids who have who are troubled. So that's just where it is going forward. Trying to like help the youth in our communities be aware of knife crime, gun crime, gang culture. image orientation, grooming, county lines. It's something Dex, It's something that I, I, I know about. And if I if I can help someone, about mental health addiction, prison fucking hell. Who's the best person to ask? You know, I, I, I've been on the receiving end, and, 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 and I'm hoping to. And I know you get all oh, these reform fucking criminals. You got on James, bloody hell, mate. You know what I mean? You think they changed and you want to fucking? Nog? <laughs> I have. <laughs> I have. And I've been doing it for the past, the past four years. Right? So yet yeah, fucking saying that record's off if you want to start jumping on that bandwagon. Get in a queue with your fucking comments. Because it, it, people do change. Of course. People do change, yeah. right? There is people out there, I do agree, you know, I'm not going to disagree that get a platform because they can't fucking graph no more. Right? Oedd o'n ymlaen rhas, and there's no, you know, and, and, and still, they've got no integrity and the values and the morals are all over the gaff. The compass is all ski with. Yeah, yeah, there is. Not this fucking kid, you I mean? Um, I'm representing Liverpool in the podcast area. I'm enjoying it. Thanks for all your support. Thanks for having me on. If you buy the book, Charles, if you don't, Charles, keep <laughs> it simple. We're promoting a bit. Where can people get this book, Bill? can get it in Waterstones um, and you can also get it on Amazon. It's in audio and it's read by a great friend of mine who's an actor called Stephen Walters. He was in Brookside, 51st State, great kid. I was glad that we had him uh, narrating the book because he's, he's a scout. I've had the book narrated before by a kid from London with a scout accent and it didn't manage. So yeah, it's uh, you can get it on Amazon and, and all those platforms, I'm pretty sure of it. It's released in hour at the moment. I think it comes out in paperback. I don't know whether it's next year or, or the end of this year, but yeah, it's available. Last question, brother, just for anybody that's battling mental health just now, what advice would you give for them? Pick up the phone, speak to someone, email someone if you can you know, you haven't got the courage to, it's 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 important not to be on your own in a sherry and you know what I'll, I'll, i'll say this James because like um, I was, when i was a chauffeur i was struggling at so many people had got for no to do because i was i had a share of friends to pass me on to someone else because i'd been there as out cuz that's what happens and the more you talk about it the more it becomes a, a solution and not a problem because if you keep it in <sighs> you know some people are going fucking shit wat ik bedoel, maar ik word schrikkelig van de fucking zaken in de end, tot een punt waar ik denk, fuck, het is niet eens dat slecht. Dus ja, ik zou zeggen, ja, gewoon gewoon rechthoek, pak de telefoon, praat met iemand, de gebruikelijke. Je weet wel, er is niet, ik heb geen pails of zo in die buurt. Ik weet gewoon dat, als ik worstel, ik praat met like, iemand. Ik was met James, mijn ex is hier, ladd, en je zou waarschijnlijk, ja, is mijn. man, praat met iemand anders. En ik heb ook soms een vraag gesteld aan iemand en hij heeft geen antwoord. But you know what I'll do? I'll ring someone else, because if you don't ring again, because you, because what we can do is you go, oh, he's not answering. He fucking knows it's me. He's not, because that's where the mental teacher. Yeah, yeah, yeah. He's not answering because you <laughs> know, I'm, I'm, I'm fucking I'll ask And then I start like cultivating this feeling, and then believing it, and then I won't ring. Yeah, you've created something. Someone else mind. up because I feel. And then I've done it a few times, and he hasn't answered. That's it. It's a fucking conspiracy, you know. <laughs> fucking you old. They're all shit. They're all. They're all there you now. Uh. No, but you, it says, have faith in someone that'll believe in you and someone will, you know. That's it, mate. I can go on forever. Bo, listen. Thank you. Love you, bro. You're doing amazing. You too, I'm Proud of you. Thank you. Keep going and look forward to seeing what you do for the future. Part, Part three bro. next year. Sad. Love, love you, bro. One. Check out more of my podcasts on the right and be sure to like, share, and comment your thoughts on this week's podcast. Thank you.